Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA Media number 1 group or zedún murobbi macárikin asó, gom asó buli acá gorí, Allah gom rakók, hefazot rakók. Ó gorónor bútore asó de manúic ókkol, bái boin ókkol, nojuwan ókkol asó de hítara. Kiyólla de aiyó de? Kiyólla dec félai félai zoór goi de? Kiyólla ar zonor zobinor mazé moribólla zoór de? Kiyólla ar zonor lati háibolla zoór de? Nizor decót lati hái moribi de yíanor mazé akéroto fabi, duniyaiyó fabi. Zasé na, ARSAr muáti aicca dóriyoré maa boinor bodola logoic na. Ó koum ókkol, daiya yó de hítara. Zoóne ARSAr muáti yoré goró na. ARSAr muáti miliyóre izzotor bodola loó na, mal doulotor hefazot goró na. Nizor koumoré zulúm goijjé de hé bodola loibolla gairot gorí fuain cúain átiyar dóijje de, Arkanor bútore hókkor jomat asé de ítarallói miliyóre Mog Bormar lói fait goró na. Hók jomate fottí din fait gorédde nofúnor, nodehór. Hailla Kamon Singor mazé ódode maijjé de 40 zon foijjonto. Bidiyo uçí aiyé de, hóbor aiyé de nofúnor tuáñra. Há? Gór félai félai, bari félai félai marer, fólona, dosóna hoi hoi, doijja moror, hálom moror, cúana moror. Kiyólla goródde? Há? Kiyólla zoór goi de? Nizor decór mazé guli háiyoré morilé cóhid, jonnot faiba de. Foror górot aái doijjat mori, foñtót moriyoré giya óile kuttar mora moriba de, honó faida nofaiba. Buijjó né? Ó kembót asé de maa boináin ókkol, fuain cúain kurbani goró na Allar rastar mazé. Macá Allah, tabarakallah, jazakallah alfa khair. Yiántu uggúa fuaye hoiyé, ya foróinna fua óibo. Kilip lamba ói zargói, dusára kilipor mazé hoói báiyain ókkol. Macá Allah, tabarakallah. Añár báiyoré Allaye háyat douk, Allaye sehet afiyotor mazé borkot douk. Endilla hók hotá hoibólla muúmikká yó Allaye taré dase toufik dan gorouk. Ó modorasar mufti boni boói roiyóde mufti, muútem boni boói roiyóde muútem, modorasar zimmadari goródde. Ó begairotta moloi, begairot, théngor tolor meçi nái. Ar zonor zobinor mazé muútem boni mufti boniyoré maa boinor izzot zargói. Maa boin foñte foñte beizzot ói zargói, hále nále mori zargói, koumor izzot aburut fúrai zargói. Modorosa modorosa hoi hoiyóre boói roiyós de, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame dinor toblig buli hoiyóre boói táiyoré de asé, Allattú dua maiyóre de asé, azad loi nofaittó. Kiyólla jihad goijjé? Kiyólla kital goijjé de? Allah adde Allah Rosulor Kuran hádisor hotá mozin nosoliyóre, muftir nam loiyóre de asé, koumoré suk bandi diyóre de asé, modorosa bandi, fuain forar hoi hoiyóre, uçé dec zargói, izzot zargói, kafere musolmanore zulum gorer, tura eçé fuain cuain sibi dóri modorosa hoi hoiyóre boói roiyós de, Allaré ki juab dibi? Há? Elan gor, juan bura, zedún asé torár fonná forer modorosar mazé, zedún talibe elom asé, taráre niyalai do. Ó bazi ókkol, añárar jihad foros ói giyé goi, añára foriyar decór mazé boói táiyoré laf nái, Allaye añárar kiyamotor din dóribo, zattú ziyán asé yían loiyóre, Arkanor zobinot zaiyóre, añára juddo jihad gorí goi, kaferor loi mukabela gorí goi, kaferor loi kital gorí goi. Héng hoiyóre elan kiyólla nogorór? Ó koumor muúntu boói roiyóde mufti, há? Muútem boni, mufti boni, muháddis boni boói roiyóde begairot ókkol, turár gairot koçé? Modorosa foródde ar zonor zobinor mazé, ó beháiyagiri ókkol, becórom ókkol, begairot ókkol, moloir nam diyóre de asé, koumor muúntu de asé, jandabazi goródde hín. Há? Kiyólla boói roiyóde aijjó foijjonto? Há? Koumoré elan gossí na? أفضل الجهاد كلمة الحق عند سلطان جاهل. Ayat ín nái, tuáñra noforó, ín nozano, koumoré hotodin dukabazi goríba, hotodin duka diba? Há? Allaré dhoraiyóre, kiyamotor din hésab óibo de híkka saiyóre, aijjó foijjonto thaim asé. Meherbani gorí alal elan, elan goró kembor mazé. Ze tará kembor mazé modorosa, modorosa hoi hoiyóre sibi dóri boói roiyó, kiyamotor din turáre Allar laánot duniyait o akératot. Ó báiyain ókkol, zedún awam asó, tuáñra hókolla nizor fuain, nizor mal, doulot, nizor decólla, nizor wotónolla kurbani goró. Bangladecór Bangali ókkole hondilla goríyoré nizor hókolla tíaiyóre sámainna ekkána gorí bec kom óiye dé, ki goríyoré tará noiya hókumot baindé. Há? Hín cíkiyoré, hín saiyóre, nizor decólla ettefak, ettehad óiyoré, elan goríyoré, bekkúne nizor decólla kital goríbolla Allah tuáñrare toufik dan gorók. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.